So let H be a Hilbert space and B of HC. It is a set of bounded linear transformation from H to C. C क्या है? Field set of complex number. So it is a bounded linear transformations या bounded linear functional. So this is called a H star and H star is called a conjugate space. Now next is very important theorem, so which is called a Rice representation theorems. So first, what is the statement of Rice representation theorem? Suppose let H be a Hilbert space. So this is a Hilbert space and F belongs to H star. So it means it is a some bounded linear functional. So this is some arbitrary functional. So then there exists a unique vector y, then there exists a there सर हाँ जी सर ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕੰਜੂਗੇਟ ਸਪੇਸ ਹੈ ਇਹ ਵਾਲਾ ਥਰਡ ਯੂਨਿਟ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਇਹ ਲਾਸਟ ਸੈਕਸ਼ਨ ਚ ਆਏਗਾ ਲਾਸਟ ਸੈਕਸ਼ਨ ਚ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਨਹੀਂ ਸਰ ਇੱਕ ਥਰਡ ਯੂਨਿਟ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਨਾ ਕੰਜੂਗੇਟ ਆਪਰੇਟਰ ਸਰ ਆਪਰੇਟਰ ਵਾਲਾ ਟੌਪਿਕ ਕਿੱਥੇ ਆ ਬੁੱਕ 'ਚ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਣਾ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਾਂ ਸਰ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਬੁੱਕ ਕੰਜੂਗੇਟ ਆਪਰੇਟਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਮੈਂ ਕਰਾ ਦੇਣਾ ਉਹਨੂੰ ਛੱਡੋ ਤੁਸੀਂ ਫਿਲਹਾਲ ਜਿੱਤੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਉਹਨੂੰ ਕਨਸੈਂਟਰੇਟ ਕਰੋ ਸੋ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਕੰਜੂਗੇਟ ਆਪਰੇਟਰ ਵੀ ਮੈਂ ਕਰਵਾ ਦੂੰਗਾ ਓਕੇ ਸਰ ਹਾਂ तो ਜਿਹੜਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਥੇ ਕਨਸੈਂਟਰੇਟ ਕਰੋ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਰਾਈਜ਼ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟੇਸ਼ਨ ਥਿਓਰਮ so let H be a Hilbert space and F belongs to H star, then there exists a unique vector y belongs to H. Unique vector y belongs to H such that f of x which is equal to inner product of x comma y. So this is for every x belongs to H. तो ਇਹ ਸਾਨੂੰ एग्जाम ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਥਿਓਰਮ ਆਣੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਕਿਸ ਢੰਗ ਨਾਲ ਆਏਗੀ state and prove Rice representation theorem. ਸੋ ਇਸ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਪੁੱਛੀ ਜਾਏਗੀ ਸੋ ਇਹ ਆਲਰੇਡੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈ GNDU 2001, 2, 5 and many other years. So ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਬਾਅਦ ਚੋਂ 10 years ਚ ਹੋਏਗਾ ਸੋ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੋਣਾ ਬੁੱਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਏ ਅਗਰ H ਕੋਈ ਹਿਲਬਰਟ ਸਪੇਸ ਹੈ F ਕੋਈ ਬਾਉਂਡਡ ਫੰਕਸ਼ਨਲ ਆ then there exists a unique vector y belongs to H such that it satisfies this equation. इस equation का नाम मैं 1 रख लिया मान लो तो मैं basically क्या चाहना है कि ਜਿਹੜੀ equation number 1 है ਇਹ satisfied ਹੋਵੇ so ਇਹਨੂੰ satisfy ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ so I take this is a proof तो ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ functional है f functional ਉਹ ਫੰਕਸ਼ਨਲ 0 ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੇ ਨਾਨ 0 ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੋ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰਾਂਗੇ ਅਗਰ ਫੰਕਸ਼ਨਲ 0 ਹੈ ਸੋ ਇਫ this functional f is equal to 0 then it implies left hand side is 0 and right hand side will be 0 so if choose y equal to 0 so in that case right hand side will be a 0 because x comma 0 is 0 now it implies
equation number 1 is true, the result is satisfied, the result is obvious. So result is obvious in the case of when a functional is 0. If the functional is 0, in that case this result is obvious, that this result is satisfied. Now after that, if the functional f is a non-zero, if this functional is non-zero, then what it means? It means that for some vector x, this fx is not equal to 0. If f of x is not equal to 0, it may be for 2 vector, 3 vector or some vector. Now we define M, which is a kernel of f. So what is kernel of f? So kernel of f is the set of all x belongs to H such that this fx is equal to additive identity which is called a 0. So what is this? This is a null space, और null space हमेशा की होंगी closed. So what is this? M. So this is a null space of a Hilbert space H. So Hilbert space H. So also it is called a closed. So null space हमेशा closed होंगी है. Also it is a closed null space. Now from this we know that there are some vector which satisfy this condition. It means all the vector of H does not belongs to M. So it implies by given part M does not equal to H. So M is a part of H, but M does not equal to H. So what it means? It means this M, which is a proper mean not equal, proper closed subspace of a Hilbert space H. So this is a proper closed subspace of Hilbert space H. So this values आ जाएगी. If it is a proper closed subspace of Hilbert space H, तो ਅਸੀਂ already एक theorem ਕੀਤੀ ਸੀ कि there exists a some non-zero vector. This is non-zero vector. It belongs to H such that this vector y naught is perpendicular to M. So उस result ਦੀ ਮਦਦ ਨਾਲ so we get this equation number 2. So there is some non-zero vector y naught and which belongs to H such that y naught is perpendicular to M. Y naught is perpendicular to M means the inner product of y naught with every vector of M is equal to 0. It means now if I take some another vector y which is a scalar combination of y naught where alpha is some scalar. So where alpha is some scalars. If alpha is some scalar, so y equal to alpha y naught, this values. Now this y vector will also perpendicular to M. So we will prove it. Now from this by equation number 2, since y naught is perpendicular to M, it means its inner product with every vector of M is equal to 0. So this can be written as inner product of x comma y naught which is equal to 0 for every x belongs to M.
So this is by using this property, because they are perpendicular, so their inner product will be 0. Now what will be the inner product of x with y? So if I take again this x belongs to M. Now there are two possibilities. If I take x belongs to M, then it implies inner product of x comma y. Now substitute the value of y. So this is x comma alpha y naught. So this is by this values. So what is the value of y? Which is y equal to alpha y naught, this values. So अगर ਤਾਂ अल्फा फर्स्ट पॉइंट ते होवे तो कल्ला अल्फा रहिंदा, अगर नंबर 2 ते होवे तो अल्फा कंजुगेट बन जांदा. So alpha conjugate into x comma y naught. Now what is this value? This value is 0. So this total product will be 0. So what we get? We get inner product of xy equal to 0 for every x belongs to M. So we get inner product of xy equal to 0 for every x belongs to M, right? Now also see the definition of M. When x belongs to M, by definition, when if f x belongs to M, so what is M? M is kernel of f. Then by using this definition, it implies f of x is equal to 0. So what we get? We get this value is 0 and this value is 0 and this value is 0 and this value is 0. It means both are equal. But for what x? When x belongs to M. So what we get? We get f of x is equal to inner product of x comma y. So inner product of x comma y for every x belongs to M. So it means our result is true only for x belongs to M. Our result is true for x belongs to M and alpha belongs to alpha is any scalars. Now at this place the equation number 1 is satisfied, so that equation number 1 is satisfied for x belongs to M and for every scalar alpha, right? But we want to prove for the entire Hilbert space. Now choose scalar alpha in such a way that equation number 1 is satisfied for y naught. So this equation is satisfied. देखो ਸਾਡੇ ਕੋਲ क्या है? ਇਹ ਹੈ total Hilbert space. बड़े ध्यान ਨਾਲ समझियो. और M ਇਹਦੇ ਚ ਕੀ ਆ? ਇੱਕ ਸਬ ਸਪੇਸ ਆ. तो ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰ ਲਿਆ ਕਿ ਸਾਡਾ ਰਿਜ਼ਲਟ M ਲਈ ਟਰੂ ਹੋ ਗਿਆ. ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਦੇ ਲਈ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰ ਲਿਆ. ਹੁਣ y naught ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਐਲੀਮੈਂਟ ਪਿਆ. ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰਨਾ ਕਿ y naught ਲਈ ਵੀ ਰਿਜ਼ਲਟ ਟਰੂ ਆ. ਉਹ ਆਪਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਾਂਗੇ? ਉਹ ਕਰਾਂਗੇ choose alpha such that equation number 1 is satisfied for x equal to y naught. यानी अल्फे ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆਪਾਂ ਉਨੀ ਚੂਜ਼ ਕਰਨੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਆ ਉਹ ਸੈਟੀਸਫਾਈਡ ਹੋ ਜਵੇ ਇਸ ਫਾਰਮ 'ਚ. तो substitute करके देख लो. ਜਦੋਂ substitute ਕੀਤਾ, so this value is f of x, it means it is a y naught, and what is this values, which is a
x ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਕੀ ਆ ਗਿਆ y naught और y ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਕੀ ਆ ਗਿਆ alpha y naught. So what it becomes alpha conjugate into inner product y naught comma y naught. So this values now तो अल्फे ਦੀ ਆਪਾਂ ਉਹ ਚੋਇਸ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸੈਟੀਸਫਾਈਡ ਕਰ ਜਾਏ. So it means f of y naught which is equal to alpha conjugate norm of y naught raised to power 2. So what it means? It means alpha conjugate which is equal to fy naught by norm of y naught the raised to power 2. Because it is non-zero, so we can divide it. Now my aim is to choose alpha. So I will choose alpha as this form which is equal to, take a conjugate, so which is equal to f of y naught conjugate over its conjugate is itself because it is a real number. So this will become a y naught raised to power 2. तो ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਅਲਫੇ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆਹ ਚੂਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਰਿਜ਼ਲਟ y naught ਲਈ ਵੀ ਟਰੂ ਹੋ ਗਿਆ, यानी रेड पोर्शन ਲਈ भी हो गया, y naught पॉइंट ਲਈ भी हो गया. पर ਅਸੀਂ ਕਿਹਦੇ ਲਈ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ? ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਟੋਟਲ h ਦੇ ਲਈ. ਹੁਣ ਤੱਕ ਸਾਡਾ ਰਿਜ਼ਲਟ m ਦੇ ਵੈਕਟਰਾਂ ਲਈ ਵੀ ਟਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਔਰ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਕੋਲ x equal to y naught ਲਈ ਵੀ ਟਰੂ ਹੋ ਗਿਆ. ਆਪਾਂ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ for every x belongs to h. ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਜਰਨਲ x h ਨੂੰ ਲੈ ਲਿਆ, ਸੋ ਇਹਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਰਿਜ਼ਲਟ ਨੂੰ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ. Now we know that this y naught which is a non-zero and what is this? It is a perpendicular to m. So what is perpendicular to m means y naught belongs to orthogonal complement of m, right? Now what is the orthogonal complement of m? Orthogonal complement of m, it y naught belongs to orthogonal complement of m. So this values, and also we know that m intersection ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੇ ਰਿਜ਼ਲਟ ਚ ਪ੍ਰੂਵ ਕੀਤਾ ਸੀ, this is a equal to 0, right? This consisting 0 vector. So it means m intersection orthogonal complement of m which consisting only 0 vector. It means this vector does not belongs to m clearly, क्योंकि अगर ए n भी belong कर रहा, अगर ए m ਨੂੰ भी belong कर गया तो intersection ਨੂੰ कर गया, intersection ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਤੇ ਇਹ vector 0 ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਜਦ ਕਿ ਇਹ vector ਕਿਦਾਂ ਦਾ non zero. So it implies this values, this y naught does not belongs to m. ठीक है जी. अगर m ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਇਮੇਜ, ਕਿਉਂਕਿ m ਕੀ ਹੈ ਕਰਨਲ ਆਫ f, 0 ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋਣਾ ਸੀ. ਹੁਣ ਇਹ m ਨੂੰ ਬਿਲੋਂਗ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇਟ ਮੀਨਸ f of y naught ਇਹ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਹੋਏਗੀ? ਇਹ ਨੌਨ ਜ਼ੀਰੋ ਹੋਏਗੀ. ਕਿਉਂ? m ਕੀ ਆ ਕਰਨਲ ਆਫ f. ਸੋ ਅਗਰ ਕਰਨਲ ਆਫ f ਨੂੰ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਹੋਣੀ ਸੀਗੀ? ਉਹ 0 ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋਣੀ ਸੀਗੀ. ਪਰ m ਨੂੰ ਬਿਲੋਂਗ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹਦੀ ਵੈਲਿਊ 0 ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਨਾਓ ਵੀ ਕੈਨ ਰਾਈਟ f of x. ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਰਿਜ਼ਲਟ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਬੜੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖਿਓ. ਨਾਓ ਵੀ ਕੈਨ ਰਾਈਟ f of x. This can be written as f of x over f of y naught into f of y naught. So this values, क्योंकि f y naught ਸਾਡੇ ਕੋਲ non be written as beta into f of y naught. So where beta is equal to f of x over f of y naught. So I substitute
this value as a beta. So if this value is equal to beta, so it implies what we get? We get f of x, which is equal to beta f of y naught. So it implies f of x minus beta into f of y naught, which is equal to 0. So since f is a linear transformation, yeah, f is a linear functional, so this can be written as f of x minus beta y naught, and this value is equal to 0. If the image of any vector is equal to 0, so it implies that vector belongs to kernel of f, so which is a m. So that vector belongs to m. If that vector belongs to m, so it implies this x can be written as minus beta y naught, which is equal to small m. So where small m belongs to capital M, where small m belongs to capital M. So it implies x can be written as m plus beta into y naught, this value. So this can be written as m plus beta y naught. Now to find the value of f of x, so it implies f of x, which is equal to f of m plus beta y naught, m plus beta y naught. Since f is a functional, this can be written as f of m plus this can be written as f of beta y naught, and since beta is scalars, so this can be written as f of m plus beta into f of y naught, this values. Now our result is true for m, and our result is also true for this values y naught. So this can be written as small m comma y, this is small m comma y plus beta, which is y naught comma y, this values. Now taking the property of inner product, which is equal to m comma y plus beta y naught comma y, so this value is equal to m plus beta y naught comma y. Substitute the value of m plus beta y naught, so this value will become as inner product x comma y. So we find f of x, which is equal to inner product of x comma y. So this is for every x belongs to h. So our result is true for every x belongs to h. Now after that, to prove the uniqueness. Now our result is true. Now to prove the uniqueness, suppose there are two elements y and y dash which satisfy the equation number 1. So it means f of x, which is equal to inner product of x comma y, and similarly it is also equal to x comma y dash. So this condition is satisfied for this y and y dash. So it implies, to prove the uniqueness, x comma y
minus inner product x comma y dash, this value is equal to 0. So it implies x comma y minus y dash equal to 0. This is true for every x belongs to H. Now since y and y dash belongs to H, so y minus y dash, this vector also belongs to H. So it implies inner product of y minus y dash and y minus y dash. This inner product is equal to 0. So it implies norm of y minus y dash raised to power 2, which is equal to 0. So it implies norm of y minus y dash equal to 0. So it implies y minus y dash equal to 0. It implies y equal to y dash. So which prove the uniqueness. So this is called a Rice representation theorem for a continuous linear functional on a Hilbert space.